oh mon Titi. Titi, il avait grandi tout petit pour ne pas déranger les érudits avec sa dyslexie. À l'école des maîtres penseurs, il n'avait toujours pas compris sa prestie. Pourquoi deux trains qui se croisent à midi n'arrivent pas forcément à la même heure à Paris à Honfleur? Libre penseur, il préférait se cacher sous les sols pleureurs, compter les coccinelles, 1000 fleurs, pour les offrir au ciel en porte-bonheur, ou siffler faux la Marseillaise avec son copain Martin Picheur. C'est sûr, il finira faux monnayeur, disait le proviseur. Titi, il avait grandi tout petit pour ne pas déranger les bien appris avec sa médiocratie. Pourtant, déjà grand amoureux, mais malhabile, il bégayait devant les filles et leur sexe à pile. Il avait entendu dire que c'était leur sexe qui marchait à pile. Oh, ça leur rendait vrai pis volubile, ou tombent les nécrophiles, ça leur décrochait un mot, un cil. Il n'avait pas le style pour la moindre idylle. Elle ne le trouvait pas vraiment viril. Même son papa le prédisait stérile. « Titi, tu ne te marieras jamais, lui lançait le curé. » Et il était bien placé pour parler. Non, Titi, il avait grandi tout petit pour ne pas déranger tous ces futurs bons maris avec leur drôle de ricanerie accroché à son petit cœur pilori. Avec ses oreilles en feuilles de chou et son nez spaghetti, Titi, s'il était un animal, il porterait plainte à la SPA. Mais au bureau des pleurs, n'écoute pas les gros bêtas. On va l'appeler, et Titi, tu fais pipi au lit du lundi au samedi. Oh, sauf le dimanche, enfant de cœur maudit, il faisait en souriant le Jésus-Christ sur la croix du Saint-Esprit pour tous les bénis, oui, oui. Titi. C'est par un beau matin de Pâques fleuri qu'il est parti. Le jour des cloches, en clochette, mais sans faire de bruit, et en avalant comme un grand un verre de whisky pour se donner du courage et prendre le maquis, avec son vieux copain Martin Pêcheur, 3 feuilles de pissenlit, et dans ses poches, plein de confiseries, 3 boîtes de raviolis. La vie en ravioli, c'est le paradis. C'était ces seuls gribouillis sur les murs de la vie. S'appelait Titi. Il avait grandi tout petit pour ne pas déranger les grands esprits avec sa poésie. Et c'est fini.